Maharesi matur sembah. Inggih, Ratu. Para pamiarsa, para pamiarsa sané wangiang. Né mangkin lanturang titiang ri sajeroning daging, Ratu. Ri sasampuné kawéntenan linggih Resi Sidi Mantra punika ida wénten ring ajeng linggih Hyang Naga Basuki, raris né mangkin ida punika matur. Ampura. Titiang Batari. Ri sasampuné kawéntenan linggih Ida Sang Maraga Resi Agung, wénten ring ajeng linggih Ida Hyang Naga Basuki. Singgih. Né mangkin aksana. Ampura. Deh, deh, lo, sareng memiut. Putran titiang. Wénten, wénten raris titiang pedek tangkil ring ajeng titiang Betara Sekadi. Titiang nguningayang kawéntenan titiang sareng. Kantos mangkin durung rauh. Ritatkala raris titiang maluh kawéntenanipun, sampun mailehan sayuwakti titiang maseserep, Ratu. Sakéwanten ngantos mangkin durung, durung sida kacundukang, Ratu. Titiang nunas suécannya. Titiang né mangkin wénten ring ajeng angan Paduka Betara gumanti. Nunas daging pasuécan Paduka Betara ring titiang né mangkin Ratu. Ngani kaé. Riantukan angan Paduka Betara sayuwakti sampun paritatas uning ring kawéntenanipun tiang. Menawi ring dija, ring dija kawéntenanipun mangkin Ratu. Hyang Basuki mawacana. Ri sasampun wénten Wénten daging paungun linggih Ida, Empu Siti Mandala né mangkin. Raris kawéntenan linggih Ida Hyang Naga Basuki, Ida marupa apa mangkin. Daging ngluntuh pangandikan linggih Hyang Basuki. Uduh, Déwa. Empu Siti Mandala tuah Déwa. Disubané ada buat pinunas Déwa pamekas ring anggan manira nanging. Eda jani Déwa sumadia, nira gumanti jani bakal ngarat Déwa. Pianaké suba Né jani lautang Déwa mawali, kemu ka jagat Jawi, apa karana buka kéto? Sawiréh kawéntenan putran Déwané Subadra, Subadra né kéto di pondok Déwa. Kalaning purnama ayu. Lautang né jani Déwa mawali kemu ka jagat Jawi, sawiréh putran Déwané Subadra nyentuh di pondok Déwané sakewanten. Né jani ada buat pikarsan manirané Déwa. Ritatkala jagaté nemonin rerainan sané kabaos purnama sané kalintang becik. Aturang ira ampekan. Disubané jagaté nemonin rerainan purnamané, apang sida nyén Déwa mawali pedek tangkil dini di ajeng manirané, gumantiné apang sida nyén Déwa ngaturang ané madan ampekan, ngaturin manira ané madan suku. Nah, né jani nira ngicén emas agema. Tuah kéto di sajeroning pikayunan manirané nyentuh Déwa sakéwala jani. Ada buin buat paican manirané pamekas tekén anggan Déwané sing jani lén. Tuah marupa emas sakéwala kangwang, kangwang agemel di paican manirané. Siti Mantara raris budal. Risasampun wénten tel pangandikan linggih Ida Hyang Naga Basuki sakadi asapunika, irika raris kawéntenan minakadi linggih Ida Resi Siti Mandala, gelis-gelis né mangkin Ida mawali. Rauh ring griya gedonge kaungsi. Sagetne mangkin sampun rauh kawentenan. Irika ring griya raris gegelisan kawentenan ida jak mojog kawentenan genah gedonge. Putrane marem kapangguh. Risampun rauh irika ring gedong griya, irika raris kabukak kawentenan korine, irika raris jak kacingak kawentenan putrane, jak malingkuh irika punika sirep. Ring rabine kadartayang. Risampun kacingak kawentenan putrane wenten punika sirep irika ring tengah gedong. Raris ne mangkin ida punika mareraosan midartayang saparindikan pamargin ida. Kacunduk ring Hyang Basuki. Lintang asung. Kapidartayang ring rabine ring sajeroning kawentenan ida punika wenten ring gua raja kacunduk ring ida Hyang Naga Basuki. Jag antar manik angkara. Ritatkala kawentenan linggih ida, Mpu Sidi Mandra punika ida mareraosan sareng rabine, tan dumadak mangkin. Raris jeg matangi, matangi kawentenan putaran. Minakadi linggih ida, Bang. Manik angkara. Ngintip bebaos I Aji. Risampun mangkin matangi kawentenan Ida Bang Manik Angkeran, sinami raris punika sada sesiliban. Wantah Ida ngintip daging-daging bebaos ajin Idane kasarengin punika biang Ida.